Yoo, baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ. N lafita nuŋ diyaamu la, bari n buloo mutata nuŋ, wo le ye a tinna. Yoo, n be moo bee kontoŋ na anyway, ka duwaa moo bee kayirabaa la, moolu minnu bee be forumoo kono, aniŋ forumoolu minnu, UDP forumoolu be daa wo daa, ŋa moo bee kontoŋ. N be Sidiya Jaata la kumakaŋo lamoyi kaŋ nuŋ, Gambia la alifaa le mu a fanaŋ ti, miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, a loota bankoo ye le, a ye kata jamaa ke Gambia kono. A be diyaamu kaŋ miŋ na, komiŋ Gambia diŋolu, i ɲanta i la banku diyaa le, komiŋ ka a la value ɲiŋ, wo le mu ka a la waroo, aniŋ a looɲaa, aniŋ a keeɲaa muumee bee, i ɲanta a loŋ na le. Ka a loŋ banku diyaa maŋ daŋ doroŋ, nte mu Gambia diŋo le ti. Alifaalu minnu ye ɲiŋ bankoo bondi tubaaboolu bulu, independence la, i ye kata kuwolu minnu ke, aniŋ i ye looɲaalu minnu ke, aniŋ i ye jeeriɲaa miŋ ke, pour ka a je ɲiŋ Gambia si bondi, a ye ke banku kendoo ti, wolu la kata kuwo ɲiŋ felenti, a be siloo kaŋ ka tiɲaa. Aduŋ ntelu ko m bee mu Gambia diŋolu le ti, niŋ i loota i diyaamuta, moolu bee ka a fo le Gambia First. Ali taa Sidiya Jaata lamoyi, atelu mennu ko ali karanta le. Karandaa tilimbaloolu minnu be n na bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ i maŋ feŋ ɲaa soto fo ka bankoo ɲiŋ naafuloo bii, ka a kafu ɲoo ma, ka a kasaara. Niŋ i diyaamuta i ko ntelu ŋa Gambia le je foloo. Anduŋ doolu taata londoo karaŋ, nte ŋa a miira itelu la londoo niŋ a maŋ i nafaa. Kaatu niŋ i ye a tara i ye londoo karaŋ, i bota tubaaboolu miŋ yaa, ali ka a fo ko ntolu lafita bankoolu le la ɲaatotaa la. Tubaaboolu ko no to corruption, democracy and human rights. Tubaaboolu ka ɲiŋ ne fo. Hani a tara ko m maŋ a je 100% duniyaa dulaa to a ti jee. Bari itelu ye jamaa baa le ke jee, niŋ ntelu fanaŋ ye wo jamaa ke nuŋ, a si fisiyaa. Kaatu human rights, democracy, niŋ n ko m be bula la wo tooɲaa nooma, wo le mu Kiilaa alayhi salatu wasalam la taaraŋ siloo ti, a ye siloo miŋ walaŋ jaŋ. Moo kiliŋ te soŋ na taama la a la, kaatu muŋ ne ye a tinna, moolu jamaa le jenketa. Niŋ i ye a je moolu maŋ taama noo a la, tilimbaliyaa le mu. Bari tilimbaliyaa ɲiŋ duŋ, a ɲanta kaaɲaŋ dulaa fanaŋ soto la, niŋ n ko m be soŋ na tubaaboolu la taaraŋ siloo. Wo mu taaraŋ siloo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a tara i be a kaŋ tooɲaa ɲaama, moo bee be nafaa soto la a kono. Bari nakaroo niŋ tilimbaliyaa niŋ wo be a kono doroŋ, moolu be toora la le minnu ye a loŋ ko wolu le mu musoolu niŋ dindiŋolu, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko sembe te wolu la, wolu le ka problemoo soto, ɲiŋ demokarasi siifaa miŋ ntelu be a kono. Niŋ i ye a juubee Gambia koleyaa siifaa miŋ be wo bankoo kaŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la nuŋ, niŋ a ye a tara nuŋ ko Gambia diŋolu, i loota Gambia diŋyaa dinkiraa to, i loo dulaa taa miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le taa la, aniŋ Gambia fanaŋ na nafaa ɲiŋ taa i ye a loŋ. Kaatu niŋ m be tooɲaa le fo la ɲoo ye, m be bankoo miŋ kaŋ Gambia, a ɲanta tambi la ɲiŋ na le, niŋ a ye a tara ko marali ɲaa miŋ ka a fo n na moolu be taama kaŋ wo le la. Bari ka moolu la kodoo bii ka a suuɲaa, ka bankoo naafuloo taa ka a kasaara. Ite ko i be loo la, i be nendiyaa kumoo dammaŋ ne fo la moolu ye. Yoo, baadiŋolu, m muruta naŋ koteke, ŋa audio doo bula, bari audio ɲiŋ sutiyaata m bulu le. N lafita miŋ fo la wo le mu UDP-nkoolu, député karte fayoo, kuwo doolu keta jee le, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee a maŋ taa siloo la. Bari miŋ be n tambindi la doroŋ, wo le mu niŋ ŋa n tee siti neejoloo la, ŋa feeroo ke, ŋa n na ɲiŋ kansuloolu murundi i la siiraŋo kaŋ. Bari a kana daŋ ɲiŋ na doroŋ karte fayoo, bari ŋa paree fanaŋ ka a je ko ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko, karte ɲiŋ, Gambia la karte problème jamaa le be a kono, a te fo noo la. Haa, bari a problemoo si solve noo le, niŋ a tara ŋa ali na loo dulaalu taa ŋa n tee siti. Ali ŋa n tee siti neejoloo la, ali ŋa n faŋ prepare ka a je ko ɲiŋ electionoo miŋ ye a loŋ n ka naa duŋ a kono teŋ caahaante. N ka ali ɲaa bo a la, i be wuuri kaŋ, i be diyaamu kaŋ, i be kumoolu fo la. I kana ntolu distract. Talib Benjamin bii, niŋ moo ka Talib coodi, i ko Talib mu moo hadaaɲelaa le ti. I ye a loŋ ite maarii maŋ i ke kuwo faŋo loŋ. Yoo, bari ɲiŋ bee maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Miŋ kummaayaata, Talib be muŋ ti, wo ye wo yitandi le kenoo to. Talib Ama Bensuda, a mu muŋ ti, a ye a yitandi le. Haa, i lafita a la, i maŋ lafi a la. Talib la loo dulaa, wo be seneyaariŋ ne Gambia kono, a be seneyaariŋ set. A maŋ ke moo kufandiŋo ti, anduŋ a ye a ke kuwo loŋ ne. Haa, niŋ Talib kufanta, a ɲanta miŋ ke la, wo nte ɲiŋ ti. Je, moo ye mbalit motoo order naŋ puru bankoo moolu bee. Miŋ ye a loŋ ko KMC faŋo, ite ye naa kuntu wolu ɲaato, i ye kodoo charge wolu bulu, wo buloo kono, miŋ ye a loŋ ko a taata millions of dollars. A maŋ balaŋ, a ye a joo, bari a felente i ye a recover. Bari hani bii de i maŋ i foɲo. I ye feeroolu bee dadaa. Saatoo ntelu le bulu, Gambia diŋolu. Niŋ ali maŋ ali la bankoo kanu, bankoo be muru la kooma le. Ŋa ɲiŋ diyaamoolu fo jaŋ ne, m be muru la a kaŋ. I ye a moyi i be a fo la ko haa, ko Fatoumata Jallow Tambajang be lafiriŋ ne, muŋ ne ye a tinna ka negotiationoo ke Ousainou Darboe niŋ President Barrow teema. Wolu mu muŋ kuma siifaalu le ti, n te ali. Ousainou Numukunda Darboe niŋ a la party. Niŋ wo le ye a tinna ite maŋ dookuwo ke noo bankoo kaŋ, wo ka a yitandi le ko bankoo ɲiŋ ite te a samba noo la. So, it's better Gambiyankoolu ye i faŋ je. Ɲaalu ye ali faŋ je wo lemu de. Haa, kaatuŋ problème be laariŋ, m bee le ɲaa be a la. Paasoolu be koleyaariŋ, alikombuuroolu be koleyaariŋ. Je, wo poliisoolu la moolu ko, luntaŋolu minnu ka motoo borondi Gambia kono. Bii la itelu ye wo miira. Saayiŋ a be ali bulu jee. Niŋ a tara ali ye bankoo ɲiŋ je le, ali si a loŋ ko wo te ke la bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke Gambia ti. I koofita daa wo daa, itelu le be n na motoolu borondi kaŋ ka kuwolu bee ke, i be n na bankoo tiɲaa la. Moo bee ɲaa be i la, bari i ka a fo niŋ i be kayanta jaŋ, haa, Gambia mu smiling coast le ti. Niŋ ali taata wolu la bankoolu kaŋ, ali te i niŋ jii noo la jee. Ɲiŋ ne mu kayiroo ti. I ka ali arrest ali la bankoo kaŋ. Ali kana ali faŋ je doroŋ, ali ŋa taa doroŋ. Niŋ ali ye a miira moolu be politikoo le la, niŋ ali maŋ duŋ a problemoo kono, ali buka i je. Bari ɲiŋ be laariŋ ne, m bee ɲaa be a la. Ka ali bee wulaara jaŋ. Gambiyankoolu, ali jamfa wo la. Wallahi, wo maŋ ke misilimeyaa ti. I be a tulu niŋ subu niŋ jaba niŋ pompiteeri la, i baadiŋo bi jee, konkoo be a la, i si a loŋ ko i maŋ tara kuu kendoo ke kaŋ. So woto niŋ a ye a tara ko Gambia be koleyaariŋ ne, m bee ɲaa be a la, moolu majority maŋ tara sooneyaa kono bankoo kaŋ. Ɲiŋ doolu ka sii itelu ye a je ko it's normal. A maŋ ɲaŋ na ke loo ɲaama. I ko Amad Jite ko, Talib Bensouda, aniŋ a ɲoŋolu minnu ye a loŋ ko wolu be wuuri kaŋ, i ko i ka Talib Bensouda le coodi dokoo la, ali be kumoolu bee fo la. Talib Ahmad Bensouda de, niŋ ye a tara Gambiyankoolu, m maŋ a fo ko UDP-nkoolu de, n ko niŋ ye a tara Gambiyankoolu, i be lafiriŋ ne ka taa ɲaato. I be Talib ɲoŋ siifaalu le faasaa la, wo le tara bankoo ɲiŋ ɲaatonkayaa kaŋ. Kaatu muŋ na n na KMC bii, niŋ a ye a tara ko Talib Ahmad Bensouda, janniŋ a ka naa jee, moolu le be nuŋ jee. Bari Talib la recordoo fententa, a be seneyaariŋ. Mohamed Jah QCL, a ye a seneyandi, a maŋ ke politique kuu ti. I ye a loŋ Gambia niŋ i diyaamuta doroŋ, moo doolu ye a muta a be mu politikoo le ti. A ye soo faŋ, Mohamed Jah, a felente, ate niŋ teŋ, niŋ teŋ. Doolu be wo le fo la, ɲiŋ sii fatampansilaalu niŋ ɲiŋ Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ bankoo kanu, wolu be wo le fo la. Bari Mohamed Jah ye miŋ fo tooɲaa le mu. Talib Bensouda, ali si ɲiŋ jikoo soto, hani ali ye a ke bankoo ɲaatonkoo ti, a be ke la nuŋ nafaa baa le ti bankoo ye. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye jaŋ, Ousainou Numukunda Darboe, niŋ ali ye a presidentiyandi Gambia kono, Gambiyankoolu le be a enjoy la foloo. Bari ali ɲaa be wo taamanseeroo la le, niŋ i naata Rohey Malick Lowe juubee Buri Banjul, i naata juubee Talib Bensouda. Wolu mu area, i bota area muŋ to, a maŋ ke politique kuu ti, wolu bota area muŋ to, nte maŋ a miira siinoo be wolu la, fo wolu be wolu bala le i la kartee la, ka kartee cika ka a dii moo la miŋ ye a loŋ ko from nowhere. Ɲinnu miŋ ye a loŋ ko sunkara feelu le mu i ti. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be ɲoo saba kaŋ, i faŋolu be fitinoo la foloo, i maŋ a loŋ i be jumaa le faŋo londi la foloo, kaatu i ko i mu coalition le ti, bari coalition ɲiŋ maakaŋo wulita a kono. I ye a loŋ ntelu te wolu dankuŋ na. Bari m be miŋ fo la, wo le moolu miŋ ye a loŋ wolu le sutiyaata Talib la. Ɲiŋ te politique kuu ti de, m be tooɲaa le fo kaŋ jaŋ. Moolu sutiyaata Talib la, minnu ye a loŋ ko atelu le mu KMC-nkoolu ti, a tu ali bulu jee. Niŋ a tara ko atelu ye a je le ko ali la KMC a be taa kaŋ ne siloo la, miŋ ye a loŋ ko Talib la effort miŋ ye a loŋ ko a ye wo le landi jee, wo mu sila kendoo le ti, nafaa be Gambia diŋolu ye jee le, minnu ye a loŋ ko wolu le be KMC. Woto ali ye feeroo ke, ali bee ye laa ɲoo kaŋ, ali ye Talib tambindi, ali ye kartee dii a la miŋ ye a loŋ ko a nene, miŋ tambita, a maŋ wo kartee miŋ soto, a ye wo soto ɲiŋ doo. Ŋa a miira hani kansuloolu faŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Talib koto, wolu faŋolu ɲanta wo effort ke la le, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo area la. Ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti, because Talib ye miŋ achieve, moolu le tarata nuŋ jee, i maŋ a ke noo jee. Bii wo moolu le ko itelu be muru la naŋ. Wo le mu ka KMC la kodoo domandiŋo miŋ bi jee, ka a bee taa, ka a tiɲaa, ka a kasaara, ka KMC murundi kooma. Wolu la ŋaniyoo mu tuŋ wo le, because niŋ a tara i be a noo la nuŋ, muŋ ne ye a tinna kabiriŋ waatoo muŋ na itelu ko itelu niŋ Yaya Jammeh le be kuu kiliŋ, walla wo niŋ a ɲoŋnu, muŋ ne ye a tinna i maŋ KMC samba noo ɲaato? Bari i maŋ a noo le, anduŋ i te a noo la fanaŋ. Niŋ ali ye i bula i nooma, ali ka ali ke i bula le, i ye tambi jee, zero, wo le be ali bulu jee. Sirifoo be ɲaamiŋ Brikama Area Council, m bee le ɲaa ye wo je jaŋ. Hani a danta musoolu la problemoo dammaŋ dammaŋ na, m baariŋ musoolu, m baamaaɲolu, you know, wolu dammaŋ dammaŋ ɲanta kafu la ɲoo ma le ka Sirifoo bondi, kaatuŋ Sirifoo ka miŋ, a ka musoolu abuse. M be palaasoo le to, ŋa wandi diŋolu taa, wandi musoolu taa, ŋa i deemaa, ŋa i taa, ŋa i feeyaa ɲooyaa, puru muŋ kamma la nte la palaasoo, i be i faŋ tiɲaa la, i be i la family destroy la. Kaatuŋ ite baariŋ musoolu le be i bulu, musoolu le be i bulu. I ɲanta i miira la wolu dammaŋ na le. Niŋ moolu ko i be wo tiliŋ na ite taa la, fo wo be diyaa la ite le? Ite soŋ na a la. So wo le maŋ ke daajika kendoo ti. Woto wo ye a faŋ boyindi kartee la le. Niŋ i naata Rohey Malick Lowe juubee, hani a danta a la REFFE la president, a ye ɲiŋ mu win teŋ. Wo dammaŋ dammaŋ ɲanta a yitandi la Banjulunkoolu la le ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Rohey Malick Lowe maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko moo si kata ke ka wo bondi a la palaasoo. Niŋ i ye a je wo palaasoolu bee be dii la wolu la, i ye feŋ ne achieve. Niŋ i ye a je taalib ɲolu be ɲiŋ bee ke la, a ye ɲiŋ motoo bee donto, i ye koleyaa bee laa kaŋ jee, bari ɲiŋ kodoo, ɲiŋ motoo felenta, a ye a juloo joo, a ye a murundi KMC-nkoolu kaŋ. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le moo tilimbaloolu ti, i ye kodoo laa kaŋ jee le, a ye kodoo ɲiŋ joo. Bari bii a fele a ye motoo ɲiŋ joo, motoo ɲiŋ muruta jumaa ɲolu le kaŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a joorindi wo kodoo la. Bii, wo mbalitoo, wo ko wolu le la mbalitoo si ke i la koridaalu kono ka a fayi. Woto Gambiyankoolu, ali kana ke alifan jawoolu ti. Niŋ ali keta alifan jawoo ti fanaŋ, koleyaa m bee le be m buloo bula la a kono. Presidential election ɲiŋ ne fota jaŋ. Ali maŋ moolu dankuŋ, bii m maŋ tara a kono. So taalib ɲolu, fo i ye feŋ ke, fo i maŋ feŋ ke, a maŋ jari wolu ye wo fo, ali bee le ɲaa be a la. KMC moo wo moo be jee, i ye a loŋ ne ko Talib a la effort ɲiŋ niŋ a tara nuŋ ko a continuer ta, ntolu maŋ a fo dictatorship ye naa jee. Bari niŋ a tara a continuer ta, at least, a be siloo miŋ kaŋ, a be lafi la le ka tambi a be duŋ daamiŋ. Niŋ ali ye a bondi jee fanaŋ, a be muru la back to zero. Ali si wo kalamuta jee. Haa, Sirifo wo taata fo la, niŋ ali ye wo tu jee wo ko, miŋ be ke la Brikama faŋ, n ko ali ɲaa ye a je Brikama problème miŋ be jee. A te a solve noo la. Anduŋ niŋ ali ye itolu siifaalu ke jee fanaŋ, i te a solve noo la. Because solution o te i bulu. So instead, ali ye murundi jee, ali ye Rohey murundi, ali ye Talib murundi, ali ye Sirifo Sonko jindi, ali ye moo wo moo naati naŋ, niŋ i ye a tara United Democratic Party ye wo le londi. Ntolu ŋa ɲiŋ ne soto ka a fo ali ye. Haa, kunto yeloo le. Niŋ ali maŋ soŋ a la, yeloo ɲiŋ fo a ye boŋ ali baloo le kaŋ. Wara bintaŋ bori kono ɲoo boriŋo ne, bere kono ɲoo boriŋo. Hani i maŋ a ke moo la kuu kaŋ, bari ite fanaŋ kuleŋo aniŋ i kumbaliŋo be wutu. A tuta wolu to saayiŋ. Haa, m baamaaɲolu be marché kono, i be jiyolu kono miŋ ye a loŋ ko jiyo ɲiŋ faŋo niŋ i ye i miira, hani jiyo ɲiŋ boŋ maata i baloo la, i la seli jiyo si lafi tiɲaa. Ɲiŋ mu kayira le ti. Ɲiŋ mu kayira le ti. Moo maŋ too laa kaŋ ntolu kaŋ fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulu baa niŋ a baraa bo ɲoo to. Alikaali wo le ke, i ka a fo ɲaadi, area council ti. Ali a bondi jee. UDP la moolu be dinkiraalu minnu to, ali ye effort, ali ye i londi wo palaasolu to, ali ye i murundi jee. Ko biriŋ Baba Jawara noolu, Almaa le kafanewo ka a naa la moo, biriŋ i be a kata kaŋ ka ɲiŋ bankoo bondi. Moo doolu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko wolu maamaɲolu, i muumiɲolu fanaŋ balanta ka a fo ko ɲiŋ bankoo te bo la, a be tu la Sénégal le bulu, walla a ye tu Angleterre bulu. Fo wo moolu te Gambia kono? Wolu maamariŋolu be Gambia le, i muumuriŋolu be Gambia le. Wo le ye a tinna niŋ diyaamoolu wulita, wolu ka a loŋ i be kumoolu bee fo la. I ko i ɲaatonoo mu, i ka siyolu le kumandi, i ko itelu ɲaatonoo mu wolu le ti. I be maakaŋo la, i be wuli la, i be kumoolu fo la miŋ diyaata itelu ye. Niŋ n lafita Gambia ye faliŋ, baadiŋo, n lafita Gambia ye faliŋ, ali ŋa loo tiliŋo kaŋ aniŋ tooɲaa. Wallahi niŋ n maŋ wo ke, n na bankoo ŋa siloo miŋ muta, a be koleyaa la pour ŋa futa n taa dulaa. Anduŋ ɲiŋ kaanoo ɲiŋ, ɲiŋ kaanoo be m bee le la domoroo to. Kaatu niŋ i dunta bitikoo kono, i ko i be sandiroo ke la jee, price o miŋ be laariŋ jee, wo price o ɲiŋ bee le be a sanna la. Wolu maŋ a loŋ ite mu koolaa jumaa le ti, i maŋ a loŋ i mu jumaa le faŋo ti. Wolu price o le be laariŋ jee. Mbuuroo ka waafi price muŋ na, wo le mu a la price o ti. Maanoo ka waafi muŋ na, wo le mu a la price o ti. Either i ye a saŋ noo walla i ye a tu jee. Walla konkoo ye i faa. Bii niŋ i ye a je koleyaa doolu be jee i be sooneyaariŋ bankoo kaŋ, ali a loŋ ko Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu te i la banku diŋolu tu la jee, i te i baamaaɲolu, i te i faamaaɲolu, i te i la alifaalu tu la Gambia. Wolu le be jee minnu ye a loŋ ko, wolu loŋ Gambia diŋolu ti minnu ye a loŋ ko bii, wolu le ye i buloo bula i la poosoolu kono, i be kodoo bondi la pour ka a dii i la moolu la i se baluu noo ɲaameŋ. Niŋ minnu maŋ wo soto, minnu maŋ faasaarilaalu soto, wolu be koleyaa baa le kono wo Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Fo niŋ i ye a tara suŋ karafeewolu minnu ye a loŋ ko wolu be pareeriŋ ka suuɲaaroo ke, ka bankoo naafuloo taa, ka a kasaara. Wolu maŋ worry because wolu maŋ sila Ala la. Haa, naafuloo miŋ ye a loŋ ko Ala be i londi la yawmal kiyaama, a ye i ɲininkaa, i ye a soto ɲaadi, i ye a dundi mintoo le fanaŋ to. Bari niŋ moo ka a fo doroŋ ko nte mu misilimoo le ti, wo le siyaata ntolu la bankoo kaŋ. Niŋ i ye a fo a buka diyaa, bari n ka bori n ka taa loo Ala yaa, Gambia moolu be a fo la Ala warata, haa, Ala keta teŋ, ko Ala ko miŋ be ke la wo le ka. I ka ɲiŋ bee fo kuwolu minnu kaŋ i be jee le. Bari wallahi niŋ a tara ali laata Ala la, ali ka miŋ fo ali laata Ala la. Ali te moolu la bankoo miliyoŋ taa la, ali ye a suuɲaa, ali niŋ a ye bori. Janneh Commission wo loota jaŋ ne, diyaamoolu minnu keta jee, ali bee ye a moyi jaŋ ne, TRRC fula naata. Niŋ n ko i maŋ moo kana jee, tooɲaa wuleŋ fele a laata plateau kaŋ. Bari wo fanaŋ fele ɲaa la tomboŋ doo be a kono. Anduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Niŋ sariyaŋ kiitiyo loŋ, niŋ i ye moo faa, i be i faa la le. Soko niŋ i ye kiitindi guilty de, i ɲanta i faa la le. Kaatu i tawata le i ye moo faa. Ɲinnu miŋ ye moolu faa bankoo kaŋ, i tawata le. Ite ko m balafaa le warata, haa, miŋ tambita, ali ŋa ɲina wo la. Ŋa ɲina wo la, problème o miŋ be laariŋ, a jaara. Niŋ i ye a moyi bankoo be sumuyaa la, niŋ wo nte ɲiŋ, a be taama la le. A fisiyaata le ko Gambiyankoolu be daamiŋ, tooɲaa la, niŋ i naata a juubee kara jamaa fanaŋ na, n na moolu i ka sabari kuu doolu la le. Kuwolu minnu keta Gambiya, niŋ wo keta Arab bankoolu le kaŋ, a tara fitinoo wulita. I fanaŋ ye semboo soto ka tambi wo moolu la minnu ye i toora nuŋ, i be i joo la le. Bari a felente at least kuwo doolu be sooneyaariŋ bankoo kaŋ, moolu be tenkundi, a ka munta kuu maŋ moolu soto. Komi n siilaa ka miŋ fo doroŋ, niŋ moo la poosoo faata, ate la baluwo be sooneyaariŋ doroŋ, ate ye a fo ko Gambia, a bee be normal le. Yoo, n be a fo la Jaata ye ko, a ye kumoo miŋ fo kesoo le mu. Anduŋ n be ɲiŋ fanaŋ fo la a ye ko, ka a fo ko, United Democratic Party de, wolu be ɲiŋ siloo le kaŋ, ate ka ɲiŋ siloo miŋ fo teŋ. Haa, UDP la ɲaatonkoolu, UDP la executive, Ousainou Darboe niŋ a la moolu. Kabiriŋ Baba Jawara bota jee, 1994 naata, coup d'État keta Gambia kono, maakaŋo wulita. UDP loota le ka a fo ko, n be feeroo ke la le, ŋa UDP banku kendoo londi. Ousainou Darboe la ɲaatonkayaa koto, i ye tee siti, kuwo bee le kata, pour que a je ɲiŋ bankoo se bondi noo, a se loo noo siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko nafaa si tara Gambia diŋo bee jee. I la kata kuwo ɲiŋ warata wo to baake. Bari faasarilaalu minnu be i bulu bii, ali ɲaa be a la le. Niŋ i ye a juubee Coalition 2016. Coalition 2016 loota, a loota ŋaniyoo muŋ na, wo le mu ka bankoo faliŋ, ka banku kendoo sabatindi, ŋa rule of law soto, democracy, human rights soto, bari a maŋ tara Gambia. N be a fo la a ye ko a tardeta ɲiŋ diyaamoo la. Ɲiŋ diyaamoolu ɲanta ke la juuna. Bii n be miŋ kono, i maŋ a je ŋa n siŋo bula problemoo kono, a jaaroo be koleyaa la. Gambia la ɲiŋ problemoo jaaroo be koleyaa la. Kaatuŋ tooɲaa be daamiŋ to, niŋ a ye a tara nuŋ ko, ntolu, n be jikiriŋ ɲiŋ na le ko United Democratic Party, niŋ a ye a tara ko under leadership of Ousainou Numukunda Darboe, i ye a tomboŋ ka a ke party leader ti, ka a ke bankoo ɲaatonkoo ti. Moo bee kambenta a la ɲaamiŋ, niŋ a ye a tara kuwo ɲiŋ sooneyaata wo le ɲaama nuŋ. Ɲiŋ moolu maŋ kuntu moolu ɲaato. N be Gambia kendoo soto la le, i be a je la ko falindiri jamaa si ke noo bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna n ka wo fo? Taamanseeroolu miŋ naata after 2016. Haa. Ousainou Darboe foreign minister ti. Hamat Sanneh finance minister ti. Ŋa a loŋ ne ko koleyaa kuwolu tarata jee le, bari bankoo kumaasita nuŋ ka faliŋ, kuu jamaa be faliŋ kaŋ bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara nuŋ leadership ye i lamoyi, i sonta ka a fo ko i ye kumoolu minnu bee fo moolu ye, i be taama la a la nuŋ. Bii a tara n ka miŋ fo, ŋa Gambia kendoo ɲiŋ, at least n be siloo kaŋ ka taa jee. Bari a fele ŋa n koo dii Gambia la kendoo la, n fele ŋa n ɲaa tiliŋ problemoo la miŋ ye a loŋ ko a jaaroo faŋo ne be koleyaa la. Because moolu miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ balafaa soto, Mamburen Jaayi ɲolu, moo si wolu tambindi bankoo ɲaato, ko wolu le be ke la minister ti, kabiriŋ bee ɲaa be a la jaŋ ne, Yaya Jammeh la mararoo kono, koleyaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta. A muta le mu a faa soroŋ, banku tiɲaa, naafulu tiɲaa. Bari wo Mamburen Jaayi ɲolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko President Barrow le katanda a faŋ na, wolu le ke minister ti, wolu maŋ balafaa soto bankoo moolu ye. Haa? Sanji jelu? Fo saayiŋ saayiŋ ka Mamburen Jaayi bondi palaasoo to. Niŋ a ye a tara Mamburen Jaayi taata commissionoo to, i ye a kisikisi. Haa? Wo mu, wolu ye tiɲaaroo miŋ ke bankoo kaŋ, daŋ te wo la. I ye a miira wo faŋo maŋ lafi siyaa la Yaya Jammeh la tiɲaaroo to. Ɲiŋ Gambia siifaa, ɲiŋ na problemoo naata. Moo doolu be siiriŋ sii fatanfansoo kaŋ, kuŋ kiliŋ nafaa moolu, niŋ i diyaamuta i ka a fo ntolu ŋa Gambia le je. A ye a tara i ŋaniyoolu kono i be lafiriŋ muŋ na, wo le mu ka Gambia je a bee tiɲaa.